QX Beats. No way, Polak. Engingazakhetha sifuna imali, theni ngoku zinciswa imali, but go away imali imali, sezophana sifuna imali, nxaki zami sifuna imali, methi wami ufuna imali, xoka imdaka ndifuna imali, funa utsala ndifuna imali, vele be-ide ndifuna imali, fuck G funa imali, fuck G funa imali. Funa imali, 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 funa imali. First, molweni, lona nguBlack uphuma efuleni. Just wanted to tell you all that indlela yami uya empumelelweni. So, yeah, akho nto ibithini. Yeba ndamamela but I need to see. Don't know why ndilicinga ndisiso get off my side ongakhwela iteksi. Bathi ndiyadlala, abanye bathi ndiyabhala. Hayi bofethu esile ndila indlala kaloku ngikhuliswe ngolidi nozala. Engekho uthama, yeah. Ngoku ngikhululile mdala, mina ndivuke ndosipana. Ewe ndiyavuma life is hard but ndiyawucinga ndawuzama. Bathi bamele kwelithemba somlahle. Cause lona kureward usho ukhululeke nawe ubambe uyodlala. Ubane ariso ngibona ndincuma xa ndinemali ubhebi uyencuma i-200 thenga imayikhi ndiyacula ke some cash umndeni uyavuya provide for the fam, yeah, elo liphupha thini mangani liphupha thini ndisidinga imali but I need a challenge. Funa imali, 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 funa imali. Funa imali, funa imali, funa imali, funa imali. Ngokungena amaqala tyhini madoda sifuna le mali, hayi tyhini molweni ebhenk, hayi tyhini molweni imali, hayi tyhini sikhala ngemali, funa ukuphusha sibheke imindeni, tyhini madoda sifuna noshipa, hayi tyhini ungambizi malume, vele sopopa sibheke imindeni, sihlale sithandaza umhla nezolo, qhuthi umatshisi kubeka umnyama, thina silayite elo khandlela ngoba sifuna le mali, hayi tyhini sifuna le mali, ngoku sicanda amathafa, vele sanyuka nentaba ngoba sifuna le mali, thina siyohomba le mali. Thina sicanda amathafa, thina sinyuka le ntaba ngoba siyohomba le mali, ngoba sifuna le mali. Funa imali, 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 funa imali. Like ngifuna le mali phuma bekasi, ey ey, ngifuna uxaya isitwadla nqayifadala nqaye yonke izinto ezimnandi, ey ndiphumelele apha ekasi ndiye empumeleleni kanjani njengoJesu ngoba bembethelela emnqamelezweni, mna ndizoqala ndiphethe emfuleni, ey ey ndiphume emfuleni, ey nje besetshela ublackout sifuna le mali.